Ma ve mia mbôlô, bi ne va nkôô bômbômô. Bi ve ze bo é dzam awu é bôr be nga mane bia alikh é dzaa di. Tsili wa, ma tsili mia ve édedèè ézezang akiba. Akiba ma ve mia da so abo zama, zama. Akiba ma ve mia té da so abo zama. Amu dzé da so abo zama? Amu ny'a ve veghle moan mbôr asese. A ke a lighi moan mbôr asese é nda é bôt a yiène a bele. Wo naa, éyong ô ne nda é bôr été, wa yiène a bele, wa yiène a yem a yem nda é bôr été ane da wulu. Wo naa, moan mbôr asese ye si nyina a bele ésaa ya ñiè. Éde nane ô vole aval nane wa dzô naa ô bian djiè. Me ne ô bian djiè. Éyong me nga ñong baptême éde be nga koghle Thierry. Wône me ne mbène moan Jedza'a ba mbe kôrô Emilienne. Jedza'a a mba'a moan Isabel ya bema nkin bili bidua. Mbe kôrô Emilienne a mba'a ngoan Isabdza'a ye mesang. Wô naa, nlanghane wi Jedza'a Me mia wa kad ôyôm étun, amu me dzi ki ña tugha naa a yem dzam a nga ñong ma nye, a kuane ma me ne makh me ngen zeze dzôm. Ô ne ôyôm abim me nga yem abe Jedzañ. Ô mbe naa, Jedzañ a bo mfam, a bo fam ye nkông mingasang asese, nkông mingasang. Mbôr-mbôr ézing ya nu a dzô naa, Té ye sangi, aa dzi ki mesang avana. Aa dzi ki yem ézezan éñi évôô a fam wèñ. Bôt té maa yem ki nga ne nkông wina. Maa yem ki. Amu ane sikôlô bia bese a mbakh biè a lam mimbang, éñe a mbakh président ya boan be sikôlô, président ya PE, akal boan be sikôlô. Mong se éyong nkông mvana, me me ñii saa kada bimi. Nge bo dzô wô naa be ye ke luè ézezang nkôô ôbômbômô, wô mene wa suma wa suma fun ane be nye ña amu a mbe nye é mam me ne sôsôe. Wô naa, éyong bia ke bia vem, bi ve vem ya ôsimane été naa moan ézing éñe a mbe a kômô mam ya té ye mimbang. A ze kuiñ mesang avana. Wône ane ñi daa daa bo naa é dzia ne ña ki éyong bia ke bia vem bi tughane ña bi tughane ña ayèñ ane é dzam a nga ñong ñe. Wône mè é minenga a nga lukh ésaa bedzang éñe ma ve vem a ñe a ke kuiñ a ze fum akôrô va ñe a ma mo nto fum bôt mo nto bôt. Ô ne naa minenga té a mbakh bura minenga. Ésab mve kôrô Emilienne kuane ésab dzaa ye mesang. Moan ngoan Sandone ya kôm Sandone a mbakh bura minenga ya nkôô nseghe wina. Ane a nga yeghe ma ényi ba luè naa moan mbôt. Énye a ve yeghe ma, a ve yeghe ma naa moan mbôt. A ne tsîn. Moan mbôr a ne tsîn. Mesiman. Mesimane me ne moan mbôr. Amu moan mbôr é dzam wa siman éde fe ô ne bo. Ô se ki a siman é dzam ô se ki a bo. Éé niène ô simane-yang, ô yene fe naa ô ne bo a dzam té. Kele ôsu naa ma bo é dzam di. Ane avele de me ne ñing é bele dzôm daa. A ngoan a nye é bôt bevokh. Amu a mbe é minenga a mbe naa meme a ke kui-kui alu avôô wu. Bôr ba sôsôe a bo mendzagha naa ba dzi nye ve naa a ne nkôkoan, nye a bera sèñ-sèñ bôr be mendzagha beté nye a bera kap amu dzé a mbe akap, a kap minenga akap. Déé mbe naa. Niène ma, ma buane m'akuma ye bole ôlun ya é bobedzang be ve tsit a bele ôsu, amu ma me mbe me sukh mbot ya abum dèñ. Mimbakh be fam-fam-fam ényi a nga bele, a dzi ki bèè ngoan. Éyong ma kuma benan ya bobedzang ézing, a dzô me naa, Éé, a ta! Ngang éde ne moan mbot. Ngang a kang moan mbot. Ane me lebe metia ve ve mo minenga ñiep. Mbol a ne wule nkôô ve naa a dzô naa ane ña a nga bo naa ke ña a bo afe naa bôt ba se ki. Éde ne ne mve ékoar été. Ényi bi ve bo ya ésesang ya é dzem awu, é dzem awu dèñ. Édi bivoo dzam a bo bo, dze dzam ba fakh ve naa bivoo tubu nye wula n'éyong ba dzeme nye ba dzeme nga awu. Be se ki a vu ya naa é mbôre me ne amu akôan awu dze dzam bi mane da dzeme ôkua. Mais ésesang bi ve dzeme da dzina é mbe édi ve kôre Emilienne ye boane bèñ ya be mimboan mèñ ya dze be bo akôan be mane ya k'a ôsu. Donc, ña be ve me na bo ésesang été, ane bia menda bo aval nana. Ve koare té, ényi bia luè nlang, bia kene nlang awèñ, naa mbakh ña wôle minenga ye nkông ôvana. Mbôr-mbôr ézing ye nkông ôva a ndzim ye mve koare Emilienne, a se ki. Ô ne ñii mve kôrô é dzale. Emilienne mve kôrô. Mvong se taa ve naa ô ve tsini dzam. Ô sôyang, ya ze wa tebe ôsu, é va dzô naa, Waa ñiè be ki vu mebo ôvaa alé. É mam mese ma wulu abé, éde ô nga likh ô so, ô dzô me naa ve me lebe ya, ô dzô me naa tui metsing ô nga yaghane a biè. Ô nga boan be nga yôô 100%. Ye mekiri da lene, be bele información se éyong nkông ô yuna, ô toa nde té wa wa tare bia bo información. Bi sôyang, a zu wa ñong. Wa ñe bavala ô ne bura ndzem mebo'o ya lame mbang. Ô bera bulane mvus ô zu kôane a biè, bi kaa naa bi boan bi kelane ésulan a ke dzem ntun ôté, ña bia bo bevoo. Fôlô éwôlô minenga. É boa bèñ minlô abé, ba ke ba tebe ôbuane ô vôm aseghe. A mbe a bo éé buane é boa bèñ be ñii. É boa be nga lighi avitsang, éñi a kele aka, éñi a kele aka, éñi a tsini a mvus, éñi mbokh a tsini abum asi, amu ye dzé? Amu ye naa a kumu naa é boa bèñ be tobe be lang abo ndè bèñ. Melu me nga zu, ane a ve zôme ésia té a be mimbu, ônôm a nga lighi ñe mam me ne metua be va ñi naa, Moto a mimbu a wôme ya mimbu mi ñii. Ma me na bong dina mimbu mo wôme ñii ya mimbu zangba. A na ve bo ésese sese été. Nya nya ve me na bo ésese été naa a yale ya boan ya benden ya djié é mam mese ma. Donc a mbe édedaa mbura minenga. Bobeñang be se bo be se édzing be ndôm be dzé a kuiñ moan éwi be ngene ba yi ñe. Amu aval a mbe a bo mam alukh dèñ. Aval daa daa té dé faa mboan mam a é dzaa dèñ. Ô ne mve ékoar été, ña a tsili faa ke tele abum a nana, a tsili a tele faa bo fam, ña ne ntukh béé. Éyong bôr a wokh ne ntukh béé, é se ne ma bien agir, é se ne ntukh béé, a mbe mam y'ôkua. Éyong é moan a ve, é moan a ve bele a k'a ne nsu ô bo, ka tsinane a ña Ndôma, ndôma ñiè é dang a dang ntukh béé. Ah, ô ne ntukh béé té, ña a mene faa bo éñi, me ve yene ñe, a nga kôrô-kôrô mo ôdzan, me ve yene ñe a yem ña yen. Wôla a mbakh éngung, éngung bôr ntan, ngoman, si bitam, Gabon se da yem ñe, Gabon se da yem naa a mbe éngung bôt. Ô ne ngu'u a mbe é bere naa a ve ôfuiñ ane a ve tobe mebun naa a bè boan. Amu akumu moan fang y'ôkua é mbe ne nyane ô mene ya bia boan ya wône mbôl a ve lôde boan mewôm melal a ne na mbô té a bo mam éning. Donc ntu be été a mene bo bise bi ngoman abime zama a ve ngu'u na a mene bo. Bise bi ngoman bi été a ne avôs tobo si a dza a mene yale bo abeng a ne nyu da ke nya é ngam ayet nya a lôr fe a tsini ôsu a ke koa na ésa ba nye é nga be nye. Jérôme ntuku be womba nto moan ya bum nzekoro ma me fera ko de me nga zuwa bi va ne nde bore dza e ne va se ki nyua yena to bo va wa yene ke li eva wa yena to bo be mia e mo me bele bane buye no ze bia vongu o ze bia vongu ne mama ndele mo kombani abe nem ena ndete e kombani mbia ba mam be na ndete bo kombani nya mi ko yo su mi de e mis akale da de mazam mo zia wa nyong amanga bi o kan ete o ko ko na bo nyua ya de mi kemia vin so ko ani mi nga sumodo e de mazo na wan ba se bia be nevana mo no nyong o bien je anga su na club mo be koro nya zuwa nyong. Mena avant na a kona la nya kwa ni nya ngana ta aval mi aye mo na ba mbo nye ba dzili bo baba okwa ananga lu nyo ngwane mi nga enga mani nya fin mvon se ete nya mba ma dza ni yin na bo se bete nga ba no bo no vumo mbo amoni mi nke mi ben bo photo me yin na mvuso vale ne je dan ye mvon zen e gba ben ya mi mbom ya nga bo no ngura fa woni ben den ya de ba ben fa mfa mbo woni ben de bete zan ya abo fo bo ben den ya mba be ze ma za be libi yo nza me libi yo te mi nga anye anye be mi nga ba no bo nga be mi tie ato angwan ananga dona asebela ka ke movo mofo a tobo na akala akala ebane ben akala ebane ben ona amba ato akwa zama won aka zama akakui zama emen avozenya azuna wale due ekuya amba ngwane ngwane sandon ngwane sandon yetatia ngwane sandon yetatia bolo ba yeme wi bo ben nya bo ngwane wi azuwa nga zuwa lu ato ankan man ne ba ze ba azo fa ne ba ke nkia na mene ya ze yele akakui azindam ne vana ato ayele banye ben Brigitte Madza mama ba musu amon e ban ko no bole na o bon to minga ntu be nyamba anto wetam o bole me ni tieri te no nga bi o bala sekine ni wato bala o bole se kenyi ndaje cuisine bi o fo mo ya ma bi amba be di o fa yin bi ta ki be yin na o cuisine tete o e bo be bi abi ayam ele bon woni de enyi nya azebra bo vale na ntu be abenye mfra ne be nya benye mfra ne be nya be mfozue mvo abo mvozue amu ezeze mvozue ya ntu be bora ne zeze ya tevala ne balwe na ezanzue ne ezanzue te enyi mvo be mvozue ambo ambo bra ambusu ah woni mvozue te A be wo ma yem ki fa ngenga mbot ane bane be be ba ka ba lwa de la na be ye be buda sikole na fam da to to ka antia fam da to to ka antia amwa bo fa na ga be ntia san nga yin ne ka anti o diki ya so se mu wiki kiri ya te fa wanda ba nga ya ban fa be tia isa tia fa na ntie bo ba na ba yim na fa me na evumo wi nya ba valo mborote afan bombo mi afan nya emi tie me an bo bo ntie ne na aka sibi to mon so na aka be boro mo fa nga ka jidan nga ka gbaze mfuan mba ne mam ewo bo le na fam da bobo ka antie nya afo amena be nkuna bo ana zame nya aba aka den amwa ka sen ya bon gwaman asumo ya be tepe ya be fega ya tsaka amena ludo mama se mate ana vozo to be sia za na ba bo bi se bi ngoma na sia ngwaman a sia ye men a si bile a se sia ya fa ona na e sia ya fa nete e de fo evo lwa na nyo amu anga wuma ele aka be bile edene na embozi ate ma ye muchi akuma na wi dia be se bi ngana fa ava ebi ite na bia yinya amu abo nguta valombo amu nga bela ta ba akuma na wi ebole be yene bo photo be ndamba mi vena yene ne be sa banga wu me mi vo amu yene bo se be te banga wu banga na bon be sa ba vena ba ne be ne bo ba nyang ah wone mvezu ete nya vo me na fi mvo bo alu mi nga amana fi mvo na bo ah wone nya ba avala na amu bi ba bi non ko bo mbo ebole ba yemanya ano yo mo mana za oyo mo mana za mi afa ka ayo wa kwite ngobo zo ne za de dina na boretana ah we vena so na ka asiki nara ano yo mo mana za mi yene na fa on fa mo yom on fa mo yom wam ni ka di en lo yo bo wen oyo mo ka bia bela wa wo bo aze ete oyo mo ka wam wa bia bela wa aze ete bon ba ba le asangwa ne la Marie Thérèse comme abe ngun abo to de Marie Thérèse a te wula be a to no mo no mezia ne ya prénom adaga ka ko ma ka ba ana yo Theresia ah enye Theresia te bo bo vena a wula nye Theresia Theresia ana Marie Thérèse ah wole ngun te de mbeli na na ye miki anye bo mbora nye anye bo mwa minanga anye va beliki va beliki wosi ne zom wo fa azo na asiki nala na a beliki nga bele sa se da ye na a bele ya be sa atu mo ne bi bi nya akwa ne bi ayi miki fo zone hospital amwa aka ba si kola na aye ne ba se bo ngula za bi mba avene ngo wura no nyu wa lo ya vo telephone abo do na so telephone ko ku vo ma bia amwa ba aye nkekeng nkekeng mo mi nga zali na nya afo pa ba wa no ndo da wu akaba wu mo masidan akaba wu masidan donc asangwa ne la te nya anga wu fo fa ba valete accident a bula ni seben akaba sidan accident motuwa amu bisi kamena kene enyi mo no mbo ya kele ki e ban ba mama bi avo su ada ka abwa ko pata e mali Theresia Asangwanela Ombole mon grand frère chéri Manga zuwa bui vana sikine nyuwa zo bova nyu e de na moto sisi mo siki moto Éde ému yuna, bi so, ya zu wa ñong é vôm bi nga bui wa, ne nsisim wiè be-bo bi ke vin, aval bi bele bi vu a té y'ô môr. Bi ne wa fang bo akakh ye bia yeme naa bia be mia bi ne ane ésama. Éde ému yuna, bi zu wa luè mbaba nda bevôm me ne wa yem akôm wa mene taa, ne ô zu kôane ya bia nseng nsisim wiè. Ô zu kôm mam aval ô mbo ô yeme yem akôm Nzame ny'a yi nala. Éde bi so ému yuna, bo nyua, bo nyua bo ndôm, bo nyua boan, naa bi zu wa vaa fakh, bi ka wô nseng. Nkoo na bitsang ma bini bia yiane bera yen nseng bi mbane bi vuiana. Wena sangwa te nya nya a wu fo. Bingani bi bele fa wu dia na bia ke ba zo eboa eboa morgue. Asia nana. Engwane mve, engwane be. Emvozue. Da fa aku. Ake. Na yi miki. Nge mwan mfe amba angang. Nko bombomo. Abela da ngwane te. Engwane mvozue be. Bemba bele no sie. Osie mbo. Ma yi nge mbul mfe zi ngwane mfe nge mwan mfe ane mane nyongang. Nye ka yi ma lwe mbo de tong tong. Ayi miki no tong tong, ayi ne tong tong ade mbo la ne ane esa mwane nyang. Bia be sa lwe ve ne papa. A lwe bia ne papa amu osie mbo amba ngang. Amba nyet. Mbaba mo minenga. Nya fo aze bia ki fa ba ni be ki be lwe ni la va na na ka kwan ka zam zam. Bia si na na a a a ki bia akes ka chi da benyi. Yo azo suma ye na yo azo suma ye na bo binenga azo suma ye na ba fam. Na asuma kyungwan. Ana nyo afa bum abe mwan mwan mbo mwan te angana anya anya mwan angana anya anya mwan mwan te ananga lo alo le vala mbu amba na pase na ka aye ababa mbu amba na ka na ka baba ni zama zinya aza bwa kan vala ka akwan yani be man fa lo mi la anzu jo ya na bi mana lo mi la bi mana ye be seri amba ye ne yo akozo be si a kia na fa na ya ba lo ma lu lu na anda me ya eh anye bo mi nga on lo na mbola sisi anye bo be ma ko ba mi ya va ma anya ne na la amu bi ye ne yang kon sa bo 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 ba bo on lo na mbola sisi o ne da bora zum da a te na nye a ti da bo bo mve ene ne bolo ba ba si na ne ya embo nyina ya ko bo fo ya bo fa na ya bo na enye ma ye ne lo na mbola sisi o na avalete donc ka ti da bo nyi ane zama avonyo anyo Uslen Rovia Osiembo Bole me papa chéri o etam bang be se bam amba le me papa be se ba le tonton nga bu o bala sikine nyu to bala de emu yina monso ne mazuwa nyon na osise ne bo nyu ban bo nyon ndom ni bra tebe ete mi bi mi tele yo mi bo bon ete mu yina okoro obo bo valu ozo pa na ebu bo ono shi azo nyama zo mi o si anala enya atine tine akoku yo mondom o mba ya mbus ndomote banya bombo aya mba ba ezezang ni me yene na ane mfo va ya ba zumbo le wis encore moi ya bele me fa anga bele na ni nga kanyo onga ma ye ate ya abele wona emboro ntu nto e fa me be ntu banye banga banga yo nya banga yo be sese be te papa ni ni na zwe ntu mbombo anya azwe zwe mbo Be nga yôp besè beté pepa. Éyong a bele ya naa a bo bisèñ, ane a nga yiène k'a é bôr be mvuiñ ñuu se ki ñe mbeng. Afang aveghle naa é mina kaa bele ñe, a kaa sèñ, a kaa veghle, a kaa veghle, a kui fave ñe be wula dzô naa baa se ki awu éyong a wale té é kuane-yang, baa se ki do. Wô naa ba sia ôkoan. Donc ôkoan été éwô wa yemle faa ñe, ô ne ñe atéé ya bele. Ô se ki ñe naa a zu wa ñong a ntong bôt, ôkoan aa be ki mboan. Ya a sum akal naa ña a ke bo CP1, ane bia bese bi mbe bi bo a ñe. Ô ne ôkoan wa wa luane faa ñe. Ô ndaman akoan naa be taa bo a dzôm. Mine é bôr ba yen fulu é mam befôra be ne ma mvus, é yene naa nkeng moan ô ne été, éwu wa ke sughu, bii se ki mia afang akeng éñi den a tsini abuas té, ya bele, ya bele, ya ye sum a si-si nseng ne ña a sum a ke vu-vu nseng ba be ye bo bevokh. Éñe é bôr ba ke ba bo mam a kisoan été, é mbura kisoan a ne bo yô'ô naa, ba ke ba ve courant bo portail, bo vuène naa boan be boan ba be ne faa a ke ba wulu. Ña a ke name portail de nkôô courant ô mbe bera portail été ô too nsô, courant é too été. Da daa bi ñe a ndam a dzi ke tsit a bue ñi amu a wu va ka nsu ya dzô a kuane a yeghe nkôbo na suma a suma bo mam. A yeghe nkôbo na suma bo mam. Wo naa bôt bese be te nlang se ma ke ma luè mia vale ma kene mia vale. É bôt bivoo tuban a ba nkôô bo mbom va é mo yuna naa bia kad bia bia ve ésesang ne bia lughu. Ésesang té é yem faa a mana lôt. Ésesang té é suban a yem a mana lôt. Amu a tsili a yen ésesang dza ñia da dzô naa akiba. Afe bia bi nga sum a yen ba ke ba bo kaa yen, kaa ka, kaa dzé. Dza ñia dé daa dzô dzô wô naa akiba a ne mia bo mii yem a mana kalan. Bôt bese beté bi bi vo fulan naa bia bo ésesang té. É yem a mana lôt nkôô bo mbom ôva. Nke ma yen ane mam meté me ve ke ma lôt melu ma zu. Éde ma suban a ve zama, zama éñe ma tsili ave akiba. Ya bera ve é minenga a ve yale ma akiba éñe ba luè ane mvekôrô. Amu éyong a bo naa a wuang, ma yi, me ke me ligha me tele étam. Ane a dzô naa a ba ba, amu a bo luè ma ba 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 be wulu a nga yôm ma é dzaa é dzang éden. A mbe ndôm éyong be bere ya mvus, éde ba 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 be wule sam nsang. Ye naa waa lighi ki tam, me ligha wa mvoñ ya bôt. Ñine ñane wa yem a wulu aboan. Ô yem a wulu aboan beté, é dzam dzam ô ne kat é si biyô a ñina é se ki. Ô yem a wulu aboan, ñine ô lere boan naa éñing dzôm éfe daa dang ki ngang, daa dang ki awoan, a lat boan a lat. Me ne ve nye a wu fe kông ba té ma me ne ma bo naa mvong bôr ése été é tobe nladan be lare do. Éde da lighi ne dzam ase me veghleyang a ve bôt beté be mene ma ligh. Dzam ase été da wulu. Da wulu édedaa mbeng dzam ase ma veghle. Me ne bôr be é bôr be mbakh a bi ve bo bisesang bité. Ébe be ye mia ke ba kene é mbôle mintuban a nya vôm. A ye mia kene ane bisesang bité bi ve ki bia lôt. Grace a dziyang melebe ya famille. Mindzukh mi ne a famille, mindzukh mbôr ése é famille ése ô ne ke kuiñ a bele mindzukh. Mam me ne été, mais mi ta'a ve é bôr bese be bele be famille ba yem wokh. Mbôr a ta'a ma dzô naa a dzeng, a dzeng éñi dina naa Dzam ye si nyina é dang, é dang a famille. Mbôr a ta'a dzeng dzam ézing ye si nyi é dang a famille. Wow, dzam ézing ye si nyi ta'a dang a famille. Amu é dzam ase mia bo, éyong mi ne de élat. Ma me ne ma kobe mia va na, maa yem ki, nge me ve kôre ntet ôsili, awu se bia me na bo ava dzina. Mais, me bele va ñu, me bele me lebe ya, me lebe meté, é mo me ve likh naa, é dzam ése bong be ve soane ba ze bo, me me ne da atui é yem mam me ne kuiñ. Donc, bôr ésese a baghle ya, be ne k'a bele moan ézing naa ma bele ve moan ane naa, ma mene me ve me ve bèñ. Bele ane boan besese ne be ne boan. Moan asese a ne moan. Ényi moan ô ñong, ényi ñua kaa, ényi se a bele wô nfeng, ñong ye naa moan énye a lé. Boan beté ébe ba bere mo ôyôp, é mo bi ne ane va yu naa, de ma ve dzam ézezam akiba, bia yiane ki a ke bia bo abuiñ nduè été. Ézezam akiba ye é ngu'u avôvô ya boan ya bia bese naa bi mana bo ésesang té. Donc, ôluma abim di naa na kialan, me ne mia kialan akal é bôr be ke ya vaghle éwaghle. Ba ve boan besese ézezang akiba ye é bôr ésese a ve bele ngu'u ye naa a zema alughu ésesang té. Naa bi bera tubane éyong afe mam me ngene abuiñ akiba. Ma me ne é ntu'u bale me sabe té na Jézan le moan ntu'u be Jérôme ma tare ki fe moan Mozaïl be yo Brigitte. Yo wa ntu'u be wa mo sab zan yo wa mo za wa mo sandon donc ayi mo mo sab zan ma ke ke tsena isaben avomia akiba.